Thaum los uas koj yuav los ua lag ua luam nyob saum online kom koj hloov pauv koj tus kheej thiab, niaj hnub no kuv xav kom koj yuav tsum tsis txhob mus xaab lwm leej lwm tus es tig rov qab los xaab koj tus kheej kom koj tau nyiaj, kom koj tau vaj tau tsev tau tsheb na, tsis txhob mus xaab lawv, tsis txhob mus xaab cov khoom nplees kom lawv muaj nyiaj muaj vaj muaj tsev na. Yog koj yuav tsum hloov dua li cas? Nyob rau nqe thib ib yog koj tsis txhob mus siv lub laj lim tswv yim uas cov khoom nplees lawv qhia rau koj. Lawv caj yuav qhia rau koj zoo npaum li cas, tab sis koj muab khaws coj los xav coj los vib qhob rau ntawm koj tus kheej tias yam uas niaj hnub no lawv qhia rau nej tag nrho nej muaj 10 leej VIP, tab sis yog koj yuav tsum ua kom txawv 10 leej ntawd. Koj yog tus thib 10, koj yuav tsum ua kom txawv tus cuaj leej ntawd. Cuaj leej ntawd yuav ua raws li cov khoom nplees hais, tab sis koj yuav tsum ua txawv leej lwm tus na. Khem lam na. Yam thib ob yog hnub no yog koj mus hais txog cov khoom nplees los yog tias cov khoom nplees yam xim khav uas niaj hnub no cov khoom nplees pha li tawm los nws yog tus tswv na, koj mus hais koj mus muab nws coj los mus nthuav tawm rau neeg ntiaj teb. Koj yim hais cov khoom nplees lub npe ntau npaum li cas ces cov khoom nplees yuav muaj nyiaj ceev npaum li ntawd xwb. Vam hais tias koj yuav tsum hloov koj tus kheej xwb, txhob mus hloov cov khoom nplees na. Los pom daim laij no yog koj tsis nkag siab tias koj yuav hloov koj tus kheej li cas es kom txhob mus xaab cov khoom nplees na. Tam sim no kuv tij laug Tub Vaj tab tom qhib txais tsib leej neeg uas los nrog kuv tij laug Tub Vaj tab tom pib los ua lag ua luam nyob rau hauv lub npaum li xav master thiab. Tam sim no yog koj ib tug uas koj xav los ua lag ua luam nyob rau hauv no los kuj sau ntawv tuaj rau tij laug, tij laug yuav muab qhia kas taj laj qhia kev paub kev txawj ntawm kuv tij laug Tub Vaj yuav qhia free rau koj, koj coj los ua lag ua luam kom koj hloov pauv koj tus kheej thiab. Tam sim no tij laug kuj tab tom txais, yog koj nyiam thiab sau ntawv tuaj rau ntawm tus xov tooj 9837763. Txiav txim siab kom tau koj mam li sau ntawv tuaj, yog koj txiav txim siab tsis tau thiab muaj qhov ab ntau tsav ntau yam es txhob sau ntawv tuaj tsam ua ib qho kev hnyav siab rau koj.